Mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Nelly Ilongo nĩwaumbũla kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ũvongenĩ wa kaunti ya Masakũ nĩvanĩĩe kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura 78,428 nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩtwaĩĩw'e ya ilungu ya mĩthenya 30. Nelly nĩwathuthya ene nthĩ na mũno andũ ma mũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩkũnĩa nthĩnĩ wa ĩseso yĩu. Aimenda amũika meyumĩlye isionĩ sya ndũanĩ kwĩyandĩkĩthya. Aiweta kana maovisaa ma IEBC nĩmaminĩte kũnyaĩĩka kĩla vandũ kũtetheesya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mwandu Nelly Ilongo ndeneena na andĩki ma maũvoo nĩwaelesya kana mavanĩĩwe ũvikĩa akũni meũ ma kula isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla mambĩĩisye na kũnyaĩĩkya maovisaa ma kũandĩkĩthya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno, vala walan'yo wa kwĩyandĩkĩthya ũendee na ũtwaĩw'a ungu wa mĩthenya 30 vate kũthyũmũa. Target yetu ni 78,453 people that we want to bring in to the voter register. So, kwa Kiswahili ni watu 78,453. Nitasema kwa siku mbili tushapiga 5,000, a good start, lakini we don't slow down. Tafadhali twende kwa vituo na tujiandikishe. IEBC iko hapo kutoka saa 2 hadi saa 11 kwa siku 30 mfululizo. Ũndũ wĩ vo nĩwaendeea na ũthingĩlĩla mũno vata wa amũika kwĩyumĩlya kwĩyĩandĩkĩthya. Aweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kenda wasya woo wĩw'ĩka ĩvindanĩ ya ũkũna kula. Omba na nitawashawishi na ninawarai ili uweze kuchangia na kujijumuisha katika masuala ya demokrasia na uongozi wa gatuzi na nchi yetu. Hatua ya kwanza ni wewe kujisajili kama Mkenya. Tunavyosema IEBC, kura yako ndiyo silaha yako, ndiyo sauti yako. Hebu jumuika kama Mkenya yoyote, maana ni jukumu na ni nafasi uliopewa na katiba ya Kenya. Kwa hivyo wewe jumuika na Wakenya wengine, chagua wale viongozi unaotaka, lakini tuanzie wapi? Kwa kuhakikisha kwamba tumejisajili kama mpiga kura. So the youths, we are out there, we are engaging with your peers, and if there's anything you want us to do better, all views are welcome. Kama nilivyoahidi, tulianza tarehe 30 ya mwezi wa 3, tutaenda kwa mfululizo hadi tarehe 28 mwezi wa Aprili. Hatuna wikendi, hatuna siku ya holiday. Kwa hivyo tuko kule kwenye vituo vyetu. So kindly check in our handles, utaona our kit movement vile ilivyo Machakos. Kwa hivyo njooni, njooni, we are there to give service to you. Thank you and I wish you well. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.